Zaihang zan van arfi nih tleu dildel in khamtu Bawi Khrih chuahnak an langhter. Sualnak he a khatmi hi kan vawlei ah a tlaumi thlarau kawl awk a ra. Ruahchannak ngeichia mi sinah a pek cang, a thar e lunglawmh nak khua a dei cang. Na khuapi law vanmi hlasak thawng ngai hmanh. Aw, thiang zan, aw zan, Bawi Khrih chuah zan. Aw, thiang zan, aw zan, Bawi Khrih chuah zan. Ha, ha. Aw, a thiang zan, van arfi nih tleu dildel in khamtu Bawi Khrih chuahnak an langhter. Sualnak he a khatmi hi kan vawlei ah a tlaumi thlarau kawl awk a ra. Ruahchannak. Bawipa a vel thawngin damnak kan hmu i thangṭhatnak hmun ah kan rak chuah khawh caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thawngthanhnak lei kan van kal hlan deuh ah midonnak, khualdonnak kan van tuah ta lai. Khrihfabu dang rak um khomi, cun a phan kami, cun a kan tlawngmi vialte zaangfahnak tein nan umnak hmun te khan van kan dirpiak ta u law donnak kan van tuah ta lai. Kan speaker zong kha van dir ve selaw. Van kan dirpiak ta ko. Si. Kan lawm tuk. Tun na van hmumi kan speaker pa hi tu hi voi khatnak a voi hnihnak a kan tawn si rua ti ka ruah i Reverend Zathat si a theimi tampi nan um lai. Theihternak zong pastor te nih ṭha deuh in man tuah te lai i lunhla pin Kawlram in a van kan tlawn caah culawng si loin tuchun zong caan program tampi lakah a van kan tenh piak i tampi kan lawm timi kha van chim kan duh i Bawipa tu nih a lam tluanter ko seh timi zong kha van chim kan duh. Atu kha Parku nu kha a pum kho maw? Van ṭhu ta selaw, van dir ta selaw zaangfah tein. He, si. Kan lawm. Atu van dirmi kha Pi Sa Iang a si i hika holh a kan lehpiaktu Siamah Parku i a hringtu a nu si. Kan Khrihfa upa Pu Henry Bach ti a far a u upa bik si. Malaysia zeimawzat caan hman hnu ah nizan ti ni te ah khan kan khua ah dam tein rak phan timi kha kan hmun ah theihternak van tuah kan duh i lunglawm tein kan in don timi zong kha van chim kan duh. Kan i lawm tuk hringhran. Si ahcun thawngthanhnak lei kan van kal lai i Tuchun caan hmangtu vialte cungah lawmhnak kan chim. Tuchun hi kan senior pastor i mui na hmu lai lo, aa pum kho deuh lo nihin. Cun khualtlawngmi kan church chairman hi tu hi nihin na phan kho men. Cun kan secretary zong hi hmaizarh phan ding si, khualtlawngmi dang Sailo nu te cu an phan cang. Se dangdang zong a phan cuahmah mi an um lai. Cun kan deacon chairman zong hi tu hi phang a phan deng lai ti ka zumh. Khualtlawngmi vialte nan thlacamnak rak te rak rak philh hlah u timi zong kha van van chim le van cah kan duh hna. Christmas caan caang chung lawi dam tein a kan phakter tu ka Pathian si. Christmas caan ah hin buai le bai le laksawng le party le tuktak ah hin kan buai ngai kho tawn i kan fale ca hrimhrim ah hin Christmas hi a muru zeidah a si timi hi theihter hi nu le pa kan dihlak kan rian si timi zong kha hika hmun ah van tenh ta kan duh ko. Na dihlak cung Bawi Christmas lunglawmhnak chungkhar pakhat cio pumpak cio um ko seh timi zong kha van chim kan duh. Tuchun pangpar a kan hlutu hi kan senior pastor Chuahcem lunglawmhnak le cun hika Pu Ngun Tluang Lian le Pi Van Cer Dim an fapa ka hmun ah Victor Sui Ram Lian kum hnih tlin chuahcam lunglawmhnak ca an kan hrawmhmi si. Cun hika Christmas pangpar a rangmi tete le a senmi tete aa dawh ngaimi hi Pi Ngun Tang le David Nu mu cu Pumpak pa cio damnak Bawipa nih lam hruai hna selaw thluachuah in chap chin ko hna seh timi zong kha van chim kan duh. Christmas program tlawmpal hika hmun ah kan van tenh ta lai i tu thawng ka thanh khawh in Christmas committee zong kha program a dik dir kha amah committee aiawhtu pakhat nih a van thanh te lai. I tlawmpal van com chung kan duhmi cu Christmas ni hi cu ni thum ni si ni 25 i ni 24 zan zong program kan nei ṭhiamṭhiam. A tang kan van ṭial bantuk khin 24 zan khi music le youth ministry hruainak in gospel concert phun in amah nih kan hruai te la timi zong kha van thanh chung kan duh i kan dihlak kan kai khawh le chuah khawh kan i zuam hna lai. Cun Christmas ni ah khin Christmas le kumthar ni khi kum dang bantukin daycare kan timi pre-K class kha nau umnak kha an i dinh ve lai caah khan zapi sinah khan chuah luh an duh ve caah khi ni khi kan fale vialte kha nu le pa nih ṭuanvo lak ding si lai timi kha van nolh ṭhan kan duh. Cun Christmas tuahnak ah kutsamh khawh si. Hika kutsamh cangmi, dawtnak a langhter cangmi hika hmun ah Pa Heng nih vok pahnih a kan hlut cang. Cun Pu Zabawi Kung Genevieve te chung nih hika hmun ah chungkhar nih dawtnak an langhtermi kha ka van langhter i ṭhan in cun caw pakhat ah dawtnak langhter duhmi kutsamh duhmi thongkhat si lai, vok pakhat ah 300 si lai timi zong kha hika hmun ah van thanh ṭhan kan duh ko. Cun Christmas ni ah khin media le media hruainak in kum dang bantuk khan hmun hnih ah Christmas hmanthlaknak kha pumpak in siseh chungkhar in hmanthlaknak kan tuah lai i kha zong kha a dih tikah zapi theih khawhnak ah kan van tar te lai timi zong kha hika hmun ah van chim le thanh chung kan duh ko. Kan nau le mino pawl kan hnulei zarh khan carol singing an vak cang i atu hi a van peh thluahmah lai. Lunglawm tein don khawh rak i zuam cio u. Laksawng zong tampi rak pe hna u timi zong kha van thanh ṭhan kan duh. Membership kong biapi tein kum dongh a si caah a tlangkawm bantukin thanh ṭhan kan duh. Tukum thokka January ah khan 2023 kum dongh GA meeting kan tuah i kha lio ah biakhiahnak kan rak tuahmi cu kum khat chung hi membership kan i tharchuah lai. Membership form zong a thar in kan tuah dih lai i cun kan member set zong hi a rel kan i palh khawh nakhnga lo le a dik tiar in kan theih khawh nak ding ah ti kha biakhiahnak kan rak tuah. Cun biapi tein kan rak tuahmi pakhat cu chawnh khawh lomi member si ah kaa dang i hmun dang i aa ṭhialmi kan theih khawh lomi an um pah len caah hin pakhat kha biapi tein kan i theih khawhnak ding ah khan biatak te hlathlai kan duh caah khan kha vialte kha kan man timhmi si. Cun kha bantuk si loin aa pum bak lomi chawnh khawh zong si lomi thawhlawm siseh Khrihfabu le ah pastor le chawnhbiak le a phunphun in pehtlainak a tuah bak lomi kum khat chung aa pehtlai lo ti lomi kha cu Khrihfabu ṭuanvo pekmi pastor le Khrihfa upa hna nih khan kum a dih tikah van zulh dawi le pehzulh kha pehtonh kha van i zuam ding kha biakhiahnak kan tuahmi si fawn le kha ruang khan active le inactive member timi kan rak chimmi kha si i tuikum dongh van si cang i tukum dih hin cun pastor te le ṭuanvo pek mi hna nih khan khana pawl kha member um sual si ah khan cun kha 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 van pehzulh le van chawnhbiak ding kha timhtuahnak kan nei cuahmah. Cucaah cun membership form a thar a tuah rih lomi kan thanh lengmang bantukin atu le kum dongh hlan te ah hin tu zarh hnih tangmi te ah hin fill up nan kan tuahpiak lai, form thar nan kan tuahpiak lai. Nan form ṭhing kha kan ei ṭhiamṭhiam, nan rak luh lio i kan rak neihmi kha le a thar in tuah kan tim. A ruang cu address aa ṭhialmi tampi kan um. Telephone number le email aa thlengmi zong tampi kan um caah mah kha update tuahnak herh si. Cu lawng si loin a karlak ah nau nei chapmi kan um fawn. Le cucaah cun kha tlamtlin khawhnak dingah member hrimhrim ṭha tein kan rel khawhnak dingah khan a biapi tuk cang khate kha zaangfah nawl kan in duh ṭhan hna. Form nan fill up tik zongah a biapi ngaimi cu a caancaan ah nan min le nan chuah ni le nan address lawng nan ṭial i a dangdang kha blank nan chiah ta tawn. Kha form chungmi ummi vialte kha cu blank zeihmanh chia lo khan tlamtling tein fill up nan kan tuahpiak lai, nan kan ṭialpiak lai timi te kha biapi tein cah kan i duh hna. A ruang cu kha tlang tete kan tuahmi question vialte kha a herhmi lawng te a si caah khan mah kha a cheu bang lawng tuah loin tling tein na kan tuahpiak lai timi zong kha biapi tein nolh ṭhan kan van duh. Cun office ah chawnh in text message in maw telephone in maw address aa ṭhialmi khua aa ṭhialmi member a chuak rih lomi kha nan um. Sihmanhsehlaw kha khan nan rinh lai lo membership form khan nan kan fill up piak ṭhiamṭhiam lai timi zong kha donghnak te member kong he pehtlai in van thanh kan duhmi si. Cun thawngthanh ding a dangdang hika hmun ah tuzan le hi main ministry pumhnak um la nazi panga ah tuah a si lai. Na dihlak kan in sawm hna. Cun hmaizarh khi thimtharmi vialte GA nih kan thimtharmi vialte le a karlak ah ai thimmi vialte kha thlacamnak um lai caah khan tling tein na rak pum lai timi zong kha hika hmun ah sawm kan in duh hna. Khi ni ṭhiamṭhiam pum dih ah khin EC a hlun le a thar kha rian a chanhnak um lai caah khan khi ni zong khi meeting kan in sawm hna i EC tu tan i hmai kum le kum chin 25 le 26 thimmi tharmi vialte kha tling tein meeting ah nan rak kai lai. Cun mi tulio a ṭuanmi EC, EC member vialte zong kha tling tein meeting ah nan rak kai lai timi zong kha hika hmun ah biapi tein sawm kan i duh hna. Cun GA nih thim lomi ministry chungah ai thim ding vialte secretary ti bantuk ngunkeng ti bantuk aa thim rih lomi vialte kha meeting a rannak rak tuah u law hi nu atu zarh hnih chungah hin tlamtling tein thim khawh nan rak zuam lai timi zong kha hika hmun ah van cah le van sawm kan duh hna i cun i thlennak rian thlennak kong ah biapi tein hika hmun ah thanh a donghnak van duhmi cu ngunkeng Ministry cu ngunkeng kan i thlen tikah kum hlun ah kan rak ton balmi cu kum hlun i phaisa kengtu nih khan nan debit card te kha cerep in cik ciangmang in kan thah cang tiah a tuahmi nan um tawn. Sihmanhsehlaw a number kha nung peng. Cucaah cun ngunkeng a hlun paohpaoh nih khan nan rian nan peh lo si ah khan cun bank hrimhrim ah khan kan nan card te le nan bank khong thlennak kha felfai tein nan kan tuahpiak lai. Nan bank card zong kha bank hrimhrim ah khan nan kan thah piak lai, nan cancel piak lai timi te kha donghnak te ah van chim kan duh i tu zarh hi coffee din zarh si. Coffee din hi coffee kan rak thoknak a ruang hi bia ruah usih, pum dih in i hnawh loin biakinn ah taung selaw kuttlaihnak le biaruahnak um si timi kha kan rak i timi si. Nihin cu hika deacon kan pale nih an kan so piak i to go hrai kan kan tuah lai lo, a chin kan chin ti lai lo. Cucaah cun hika lei zong kan chia ti lai lo i Coka hram ah khan coffee kha nan ra lak cio lai. Cun bia kan i ruah hna lai, kan kut kan i tlai hna lai timi te kha hika hmun ah biapi tein sawm kan in duh hna. Le cun hi thawng ka van dih hin Christmas committee ka rak kai chung law vei ah tuna ka van chim bantuk kan coffee kan sopiaktu kan pale cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Mirang nih cun cup of coffee is like a hug an ti le kan ne hak la tinak salo mu. Hak duhmi cu hak khawh ṭhiamṭhiam si. Sinain nutung le patung cu ral din deuh ral din deuh hau lai. Le coffee din pah khan kan kut kan i tlai hna lai mu. Bia kan i ruah hna lai. Tampi ka lawm. Caan sau pah ko na tein ka van peh colh ve lai i Tuchun hi kan senior pastor a birthday si. The happy birthday senior pastor. Tu zong kha van chim duhmi si. I Christmas lei in thawngthanh kan duhmi cu ṭuanvo i peknak tete kha si i rennak in kan van chim ko lai i Christmas ni pumh caan kha tunai in them bantuk in 12 bak ah kan thok lai. Cun rawl ei loin banra dih te u law khi ni cu buh le sa khan tuah si lai caah khan ho hmanh thai thawh khim tein ei lo tein van ra te u law kan ti rawl kan hrawm ṭi te hna la ti kha van chim kan duh. Cun Christmas caah hlut duhmi paoh ti kan rak ti tawnmi kha kam hna Pu Za Heng, Pu Za Bawi Kung nih vok a kan hlut cang. Cun Aaron nu zong nih an thor tahang chumh dingah kan hlut cang i a dangdang ti, facang ti bantuk mah ko cun ramvai mi nih sa nan kahmi ti bantuk tete tiva kalmi nih nga nan tlaihmi ti bantuk nan hmuhmi paoh kha van hlut khawh si a hlu zong van hlu hrimhrim ko ti kha kan van nawl duhmi hna si zei paoh a hmen a ngan tiang kha hlut khawh dih kan si ko ee ti kha van chim kan duhmi si. Cun Christmas lai ṭuanvo van i peknak ah December 24 khi ṭhutdan cabuai ser dih si lai i khi ah kan hruaitu dingmi hi Sia Cawn Si Cung Thang Bawi Chim Par mino ka khan si te lai i ṭhutdan cabuai ser vialte ṭuanvo a kan lak piak tu hi High School Ministry ESM MSM sia siamah vialte cu Youth Ministry Khakha nan si lai. Kan tuah dingmi cu rawl einak cabuai ṭhutdan vialte kha herhnak poah ah room vialte ah khan chiah dih ding a si te lai. Khakha December 24 cacawn ni hnih ni ah khin zingka pahra in khakha tuah dih si te lai i ti kha van chim kan duh. Khawh cun Christmas ni tirawl ṭuanvo a kan lakpiaktu hi biapi tein buh le tahang kan chuanpiaktu ding hi kan nu le Women Ministry nih ṭuanvo a kan lakpiak te lai. Cu khawh cun meh hi lum a hauh ca lumsa tein meh zong hi van ei kan duh caah hin meh vialte a kan lumpiaktu le a kan chiahpiaktu hi security committee nan si te lai ti zong kha kan hmun tein kan van sawm duh hna kan van nawl duh hna si. Cun Christmas ni rawl ei ṭuanvo lak tikah rawl einak kha hmun thum hmun li pi ah chiah a si lai caah kha vialte kan timhlamh piaktu le kan zohpitu ah khan ka hin Women Ministry, Youth Ministry, cun CM teacher dihlak a hlun he a thar he thimthar mi nu nu bu si zongah mino si zongah thimthar mi thim tu lio ṭuan mi a hlun he thar dihlak khan an si te la ti kha van chim kan duh. Cun kan ei dih dih hnu ah ṭhutdan cabuai kan chiahmi vialte kha fim ṭhan dih a hau i kha fimtawltu kha security committee le deacon NZB OFCM nih ṭuanvo na kan lak piak te lai. Mah khawh cun chumhchuannak bel le kheng vialte kha ṭawl dih a hauh lai caah kha vialte kan ṭawl piak tu kan fimtawl piak tu ah khan Board of Mission, Agape Ministry, NZB a hlun le thar nan si lai. Kha pinah pumpak in kan fialmi hna zong an um ti kha van chim kan duhmi si. Cun Christmas ni hi a sangsang cio in chimhchuan ding kha timhlamh a si caah mah le sang cio hin ṭuanvo kan van in pek hna. Sang i dikon le nu upa ti bantuk OF siang upa bantuk kha ṭuanvo kan van in pek dih hna i a si khawh ahcun Christmas zing zing lei tein kan chuan piak hram u ti kha van chim kan duh. A zan ah khan cun chumh bak lo ding, a zing tein chuan ding a si lai i lumsa tein biakinn ah van put ding si te lai. Le sang ṭhen ning cu Nazareth sang nih hin chitini ṭhe hlei nga an tuah te lai i ka hin hruaitu Tum Sang Cinzah, Duh Khar, Van Lel Sawm, Ṭial Pum Ian Lal Om Pu Dawt Pen Sung mah nih hin ṭuanvo an lak te lai. Galilee nih ṭhe hra chitini an tuah ve lai i hika na kan hruaitu ding hna cu kan min kan van ṭial mi si ka van rel ti lai lo, caan ka lak deuh sual lai caah. Cun Salom sang nih hin Cosa Sipian an tuah lai i pawngza le 60 he Sipian an tuah te lai. Salom sang nih ṭuanvo kan lak piaktu hika kan van langhter mi si. Cun Kesmani sang zong nih hin cosa le alu hi van a cawh chih sing ti alu le cosa cawhmi kha van kan kio piak te lai i ṭuanvo kan lak piaktu a kan hruaitu dingah khi hna khin si te lai. Cun Calvary sang nih Cosa Sipian ṭhiamṭhiam si lai i a kan hruaitu ding hi kan pa le kan nu le nan si lai. Cun Bethsaida sang nih alu le cawsa an van kio ṭhan lai i kan ṭuanvo kan lak piaktu kan nu kan pa i vial nan si lai. Cun Jericho sang cawsa sipian nan si lai, ṭuanvo kan lak piaktu a kan hruaitu ding hi nan si lai. Bethel sang nih Vox 2 nan tuah lai i a kan hruaitu ding kan nu le kan pa hi hna nan si lai. Mah ko cun Zion sang Vox 2 nan si ṭhan lai i hruaitu hi nan si lai. Cun Bethlehem sang zong Vox 2 nan si lai i a kan hruaitu ding kan nu kan pa hika kan langhtermi nan si lai. Jerusalem sang Vox 2 nan si lai. Emmanuel sang zong Vox 2 nan si lai. A kan hruaitu ding kan nu le kan pa hika i kan langhter ding kan langhtermi hna hi nan si lai ti zong kha van chim kan duh. Khakha Christmas tiang kan caan hmannak ding si lai i kha pinah khan nanmah sang chungah upa tete kha i sawm khawh viar si ko, sang cawlcanghnak si ko caah khan chuak kho mi paoh kha chuah cio i khakha kha nan chumhchuan tikah khan hika lei biakinn lei nih case lungthu ti bantuk case bu ti bantuk kha kan in ring hna lai lo, nanmah tein ṭuanvo nan lak lai ti zong kha van chim chih hna kan duh i case kong le vei kong ah khan kan chawn hin sawh hlah ti zong kha van chim hna kan duh. Mah tein ṭuanvo van lak ding si lai. Cu khawh cun kum thar kum thar zong hi kum thar lai zan hi cu vei ah coffee le sanpioh i chum seh kan ti i khi tikah ṭuanvo pek mi an si. Khi zan i coffee le sanpioh a kan pek piaktu ding, ṭuanvo kan lak piaktu ding hi youth ministry nan si te lai. Cun kum thar ni tu cu sachak chuan ding kan ti. Le sachak chuan hi a chuangtu nih an chuan lai i an chuan dihmi a petu a suaktu ti bantuk kha men ministry 2025 thimtharmi men ministry vialte nih khan ṭuanvonak kan lak piak te lai ti kha kam hun in van in nawl le van in thanh hna kan duhmi si. Cucaah cun hi ka ṭuanvo kan van in pekmi tete hi herh si le bupi Viber zongah kan van thlah te lai i zaangfahnak tein upa te nih pehzulh khawh le ṭuanpiak khawh kan zuam hram te u. Christmas ni ei ding kong cu hlan bantukin kan buai ti lai lo, tutan cu pungsan dang tein kan van suaisam caah khan nuam ngai ko lai, khing a rit tuk lem lai lo ti zong kha van chim kan duh i cucaah cun Christmas ni cu zangkhai tein vei ah rawl ei lo ding, rawl ei lo tein rat khawh van i zuam cio le nuam tein caan kan hmang te hna lai ti kha donghnak ah van chim kan duhmi si. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Hallelujah. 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 Bawipa kan ca ṭha, nan ca ṭha cio. Tuzing ka thawh ka ka ruahmi cu zeitin hme kai ṭhangh khawh hnga aw ti ka ruat le ka khuaruah bak har. Bawi ṭhi bang nunah ka ṭhang bak lo cu aw. Ka fale nih ka ṭhang fawn lo le keimah ṭhang te kai ṭhang le ka tuak le ṭhangtu um lo ṭhang cu zeitin hme si hnga ka ti le a donghnak ka phi ka chuahmi cu aw Bawipa ka cung na ṭha hi, ka ca na ṭha hi, ki thikar ah lan khomi ding hmanh ka dir ko natein nak ṭhang hi teh ka ti le Bawipa cungah lawmhnak bia ka chim. Bawipa ṭhat ruangah hika rami vialte hna zong hi a ṭhatnak ruangah pha khomi kan si. Cucaah Bawipa lawm ko hna sih ti kha chim ka duhmi cu si. Cathiang ka van rel lai i ka rel khawh khan kan zatein kan dir hna lai i kan caan vialte Bawipa kan ap te hna lai. Isaiah ngan pakua a hme paruk in pasarih tiang ka si lai. Kan ca ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. A lianhngannak cu a ṭhang chin lengmang lai. A ram cu a dai zungzal lai. Siangpahrang David tefa pakhat bantukin a ram cu uk lai i atu thawk in caan dongh tiang hmaan te le ding tein uk lai. Ralkapbu Bawipa nih hi vialte hi tuah hrimhrim awkah aa tim. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thiang thangṭhat in ko seh. Kan zate kan dir hna lai i thla kan cam hna lai. Hallelujah. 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 Kan Pathian. Bawipa, rat ka ca na ṭha. Bawipa na min thiang thangṭhat um ko seh. Hi bantuk hin Bawipa, Garami vialte kan ca na ṭha i damnak na kan pek, lawmhnak na kan pek, kan Pathian. Nangmah thangṭhat kho dingin ka Pa caan ṭha na kan pek caah Bawipa kai lawm, na min thiang kan thangṭhat. Bawipa kan caan a ṭha, kan sual kan palhnak nakin ka Pa na vel a ngan deuh i na kan dawtnak Bawipa ngan deuh caah ai tlak lomi nunnak na kan zuah i ai tlakmi dirhmun ah Bawipa na kan dirter. Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Aw ka Pathian, tuzing ah kan Bawipa caan hmang ding kan si cang. Kan caan hmannak vialte na Thiang Thlarau kan telpi ṭhan ko. Nangmah telpinak um lo cun ka Pa hlawhtlinnak um lo i nangmah telpinak um lo cun kan Pathian mualpho ding kan si caah Thiang Thlarau nangmah nih ka Pa kan veng ṭhan law kan telpi ṭhan law daihnak he hnangamnak he lawmhnak he kan caan zong kan dih khawh nakhnga ding caah le hika Bawipa a rak rami vialte hi kan Pathian kan kir le kan lawi lei ah hin kan na hlawk cio nakhnga ding caah nangmah hrimhrim nih kan thinlung chung kan luh hnawh cio law na ṭhawnnak na hmual Bawipa langh ṭhan law daihnak Pathian na sinak kan cung i bawi na sinak kan nun ah Bawipa than in kan hmuh khawh nakhnga ding ca zongah bawmtu thlarau nang nih kan bawm ko tiah thla kan cam. Kan caan vialte na kut chung a chan ṭhan buin Khamhtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Lungtho thanuam tein Bawipa thangṭhat in hna hna usih. Vawlei lawm tuah Bawipa. ah kan hmuhmi cu kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Khamtu a chuak cang timi hla si lai, lunglawm tein sa ṭhan hna usih. Khamtu a chuak cang, Messiah a chuak cang. Khamtu a chuak cang, Hallelujah ti na mi thangṭhat cio u. A kan khamtu, a kan khamtu chuah ni Merry Christmas. A kan khamtu chuah ni Merry Christmas. Amen. Sunparnak in vialte Pathian amah ca si ko seh. Kan dihlak in kan ṭhu hna lai. Baibal Cathiang kan rel hna lai. Lamkaltu a ngan pakul a hme 35. Zeizong vialte ah hi bantukin fakpi in rianṭuannak thawngin a dermi kha kan bawmh hna awk a si ti cu kan hmuhsak cang hna i Bawipa Jesuh zong nih khan zeitindah a rak ti ti ahcun pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh a rak ti. Cucu kan philh lo awk a si tiah a ti. Thlacam hna usih. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Tucing Fapa Jesuh Khrih na thawh ṭhan ni thiang ni ah na fale nangmah nih na kan zaangfah damnak nunnak na kan pek i caan ṭha caan sunglawi na kan pek. Nangmah thangṭhatnak hmun le hma ah zumtu na fale hi zat caan ṭha kan hmuhmi na dawtnak ruang si kan i lawm tuk, na min kan in thangṭhat ko. Bawipa, na biakinn thiang kan rat tikah nangmah nih thluachuah na kan pekmi chungin Bawipa, kutput thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, mission rianṭuannak in siseh, Bawipa kan Pathian hartongmi hna caah siseh, 1.5 project caah siseh, Bawipa kan rak i put cio cang. Bawipa kan in putmi chaw le va hin a kut chung kan in chanh ko. Bawipa kan Pathian a ting a comi hna le Bawipa kal umnak kip ah na Thiang Thlarau in lam hruai law, Bawipa re a thei thil a ritmi hna nih Bawipa an thilrit an i ṭhumhnak le a zaw a fakmi hna nih damnak an hmuhnak le na dawtnak a thei lomi hna nih na dawtnak biatak an theih khawhnak a si nakhnga le kan Khrihfabu le Bawipa na ram kauhnak ca thluachuahnak kan pek piak ko. Bawipa na biakam bantukin pek lei ah hin hmuh leinak lunglawmhnak a um deuh na ti bantukin cu lunglawmhnak cu a tingcomi kan si cio nakhnga zong nang nih kan zaangfah ko. Kan caan kan nunnak a tang rihmi na kut chung kan in chan a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh pakhat bochan na sinah lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Van deirel arfi kan kaltak hin hlah, Jesuh chuahnak kan phak hlan tiang. Kan hmai ah ceu law, siangpahrang chuahnak kan phakter tin. Mifim hna i lamhruaitu cu zan arfi ceu dawh te a si. A chuahnak cu kuang sihmanhseh, van arfi nih an hngalh zat dih lai ah. khuaza ruatin an um lio ah a dawtmi umnak vawlei ah hin daihnak um seh tin tuukhal sinah khambawi chuahnak a thanhtu cu vanmi an si. Nauta bik in hrin sihmanhseh tuukhal hna nih an hngalh zat tim lai ah zan dai a thiang bikmi zan kan ca thawngṭha bik kan phuannak zan zan dai khuaruahhar bik zan vancungmi nih hla an sak khamhtu a chuak cang tiin Bawipa an thangṭhat cang. A min a uktu zungzal hmanmi pa a ṭhawngmi Pathian daihnak Bawi misual a dawtu a van sunparnak kha kaltak in Vawleicung misual khamh awkah Bethlehem zawkuang cu a thi. Kan Bawi Jesuh a chuahnak cu zeizong vialte a tei lio caan a si. Zan dai a thiang bikmi zan kan ca thawngṭha bik kan phuannak zan zan dai khuaruahhar bik zan vancungmi nih hla an sak khamhtu a chuak cang tiin thangṭhat cang. Zan dai a thiang bikmi zan kan ca thawngṭha bik kan phuannak zan zan dai khuaruahhar bik zan vancungmi nih hla an sak khamhtu a chuak cang tiin Bawipa an thangṭhat cang. A ṭhatnak um si ahcun Bawipa nih sunparnak dih co dih ko seh. Caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Upa si i cawnnak kha kan van pe rih hna lai i tuchun ah chim dingin timhlamnak ka van neihmi cu thlacamnak thlacam prayer and intercession ti si i intercession nih a sawh duh bikmi cu midang ca i thlacam piak ti khi si. La hi intercession nih hin tampi zong khi a sawh duhmi khi nei banabi ah a zawmi ca thlacam hei ti bantuk cucun miphun le ram caah thlacam hei ti bantuk cucun kha bantuk a phunphun in sawh khawh a si natein tuchun caan ahcun hi. Hi intercession timi zawn te ah hin a hleice in thlarau a tlaumi hna caah thlacam thlacamnak tu in van focus ka van duh. I intercession timi a sullam cu khi phone ah chim ahcun remtertu tinak khi si. Minung pakhat le pakhat karlak ah dir i ai rem lomi kha an rem khawhnak ca dingah an karlak ah dir in remtertu ti khi a sawh duh bikmi kha si i hi intercession prayer timi hi cu a fawi lo taktakmi khi si. Zeirung ah ti si si ahcun hi intercession in thla kan cam cang lai kan ti si si ahcun kanmah sinak in kan duhnak vialte kha kan kaltak dih i Thlarau zawn ruahnak taktak he hi ka u ka nau, hi ka Khrihfabu chung i ka u ka nau, hi ka miphun chung i ka u ka nau khamh ai fiang lomi hna atu ahcun a thi ah hin he ram ah a kal ko lai tiah kan theihmi hna caah khan thinlung kekkuai in thinlung bungh in thla kan cam khi si. Le cu bantuk thlacam cu a fawi lo taktakmi khi si. Zeruang ti si cun zumtu pakhat dirhmun in zei zawn te ah khin dah kanmah zawn lawng kan i ruah kan i ruah kanmah zawn lawng kan i ruahnak a va langhnak bik khi cu kan thlacamnak te khin si cu. Midang caah thlacam a ṭha ti cu kan theih ko na tein cam ding timi kha thaizing ah kan i tim peng na tein atu ni hi cu keimah le ka chungkhar ca si ko seh ti kha kan ti peng. Thaizing ah ka cam te lai kan ti le thaizing van pha le thaizing ah kan ti le kanmah ca te kha kan cam peng cu. Lai hi intercession prayer timi hi a biapi taktak mi kha si. Hihi CBC Khrihfabu zong nih a tak in hmai kan i thlak i kanmah caah si ti loin midang caah fakpi in thla kan cam dingmi kha a biapi taktakmi kha si i a fawi maw ti cun a fawi bak lo. Hi hi cu mah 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 zawn ruahnak kaltak in dawtnak taktak he Jesuh Khrih sinin a rami a ka pe dawtnak taktak lawng he a neimi hna lawng nih hin cam khawh taktak he a si. I cuti si cun thlacam le hi midang ca i thlacam timi cu zeidah ai dannak si? Ai khatmi a lo pah na tein a van i dannak cu a bana bia ah tuchun caan zong van hal hna ning law a luan ciami thlakhat thla hnih hrawng na thlacamnak thawng in minung pazeizah nih dah khamh an co la tiah van hal hna ning law an cam an co theng lai lo. A luan ciami thlakhat thla hnih in thlacamnak kha Pathian nih leh ding van si seh law mah hi midang caah mah hi keimah caah van ti seh law nangmah ca kha cu na hrai cu a liam men lai na tein midang caah cun an hrai kha an hrai ah khan Pathian nih a bungh dingmi thluachuah um theng men lai lo. Le kanmah ca lo te khan thla kan cam peng. Le cun thlacam le hi ti punghman te i yuyu te thla kan cammi le midang ca thlacam zeidah ai dannak si ti si si ahcun kanmah ca lawng thla kan cam tikah khin a ṭha lo ka ti lo, a ṭha ve ko. Kanmah ca i hiti thla kan cam khi cu Pathian khi kan hei chawnh si. Cuti si lo si le Pathian kha kan thangṭhat a si i cucun kan nunnak ah kan i fian lomi harsatnak kan ton caan hna khin Bawipa zirong ame hi harsatnak hi na ka tonter, zirong ame hi bantuk hna hin na ka lupi, ka celh ṭung lo, ka tuar khawh ṭung lo tiah Pathian kha kan thlacamnak in khi Pathian sinah kan vuivai, Pathian kha biahalnak hna khi kan tuah. Cuti si lo si le kham tu kanmah pumpak ca lawng i thla kan cam tikah khan Pathian kan theih hna zong kha a kau kho ko. Cuti si lo si le Pathian he kan i pehtlaihnak zong kha a fek kho ko, ka zong kha a ṭha ve ko. Sihmanhsehlaw kan thlacamnak hmang in midang nih thlarau lei ah tharchuah an rak si lo dingmi tu khi cu a poi ngaingaimi khi a rak si. Cucun hmailei ah hin atu caan zongah midang thlarau caah thla a cam kho rih lomi kan si sual a si si ahcun hi thlarau zawn ruahnak hi rak ka pe law midang thlarau caah biatak tein thla a cam khomi ka si khawh nakhnga ti kha Pathian sinah fakpi in kan hal a hau. I midang caah thlacam kan timi cu zei si? Kanmah duhnak vialte kha kaltak cang in hi ka u ka nau hna thlarau lei ah an i tharchuah lo ahcun an thi ah heram an kal lai tiah an thlarau zawn ruahnak taktak he an caah seherhnak taktak he thla kan cam khi a si i cuacun hi hi thlarau zawn ruahnak a um lomi thlacamnak cu huansam tete in a car thluahmah lai, a ro thluahmah lai. Thlacam zong kha tui tluk zong kha na tui kho lai lo. Cucun fial chom le hnek chom te khan na cam peng lai. Cucun kan thlacam nun zong hi van tui seh tiah kan duh chin lengmang si siah khan cun zeitluk in dah midang thlarau ca hin zawnruahnak kan neih timi kha a rak i hngat tukmi si. Genesis 18 22 25 chung kan rel tikah zeidah kan hmuh? Abraham nih Sodom le Gomorrah caah thlacamnak kha kan hmuh. Ka zawn hmanh ah khan taktak ngai ahcun Abraham nih Sodom le Gomorrah sining kha a thei lo cu. Thlacam piak ding hmanh a thei lo. Pathian nih dawh a van chimh hnu lawng tu tu ah khan Abraham nih khan a van theih le Abraham nih cun Pathian sinah cun thlacam hram kha van thok le sihmanhsehlaw Sodom le Gomorrah ram chungah a dingfelmi pahra an tlin lo caah hrawh a si. Kha kha si Abraham nih thla a cam tikah khan Pathian le Sodom le Gomorrah, Gomorrah chung i ummi hna an i rem khawh nak ca dingah Abraham nih thla cam. Sihmanhsehlaw cu ram cu ram chungah cun cu khua chungah cun a dingfelmi an tlawm tuk caah an ram cu hrawh a si. Cu ve bantukin Exodus 32 a hme pakuan 14 chung kan tikah zeidah kan hmuh? Moses le a ding a thiangmi Pathian kong kan hmuh. Zei si? Israel mi hna nih siasal an biak caah sui cawfa kha ser in an biak caah Pathian thinhung i Pathian nih thah dih a timh hna. Moses nih thla rak cam hna selaw ka zawn ah khan Israel mi hna caah Moses nih thla rak cam hna sehlaw ngaihthiam rak halpiak hlah sehlaw ka zawn khan Pathian nih rak that dih hna sehlaw kan vawlei pumpi tuanbia zong hi phundang pin a cang kho men. Moses thlacamnak ti dawh rak si khawh. Number 14, 17, 19 zeidah kan hmuh hoi? Pathian nih Moses nih Israel mi hna caah Pathian nih a ngaihthiam khawh nak ca ding khan dawh thla a campiak hna cu aw. Zeiti si Israel mi hna le Pathian an remnak ca ding ah dawh Moses nih thla rak campiak hna cu. Johan 17 paruk in 26 chung kan zoh tikah zei si Jesuh Khrih nih a zul amah a zultu 12 le cucun a van zum te dingmi zumtu ca hna khin a thlacam piaknak si. Cuahcun hiti in midang thlarau ca i thla kan cam kan ti tikah hin taktak ngai ahcun an rak kan campiaktu zong hi atu tiang atu zong a cam cuahmah i a luan ciami kum thong hnih in a cam i atu tiang a cam cuahmah i a rat hlan tiang thlacam a kan bawm lengmang tu cu amah Jesuh Khrih lila hi si Rom pariat 34 chungah kan hmuh tikah. Cuahcun midang ca i midang thlarau ca i thlacam timi hi a sunglawi taktakmi kha si. Kanmah nih cun thlacam tling a kan ruat men lai lo natein hi hi zumtu kan nunnak ah kam khat lei chim ahcun tlanh hnawhchan zong kan si. A tak ngai ahcun atu hin zu hika hmun a rami vialte hna Jesuh Khrih kha khamtu le Bawipa kan cohlan cang i kan cohlan cang si si ahcun zungzal cauk chungah min ṭial kan si cang i zungzal nunnak a co cangmi kan si. Van ah member kan si cang. Cuti si ahcun zei ruangah dah van ah member na si cang ahcun Pathian nih na nunnak an lak cang ko lo. Vawlei hi zong na nun rih. Vawlei na nun rihnak bik a ruang cu na comi Jesuh Khrih kha na u na nau hna, na hawile hna nih an co khawh ve nak ca dingah an thlarau caah thlacamtu ding Pathian nih kan nunnak a kan zuah rih cu. Khakha kan philh lo ding kha a biapi tuk. Khakha na philh sual i nangmah ca lawngte hna thla na cam, nangmah ca lawngte hna na nun si si ahcun ngaihchia ngai kan si. Ngaihchia ngai kan si. Tlanh hnawhchan kan i fian lo tu kan i fian lo bia tu khi a rak si. Le Biakam Thar chung kan zoh tikah hi hi tlangbawi pakhat dirhmun in Pathian nih nangmah le keimah zong hi a kan auhnak cu a rak si. Jesuh Khrih kha khamtu le Bawipa a cohlang cangmi vialte hna cu zei si a thiangmi Peter kan zoh tikah a thiangmi tlangbawi kan si. Cucun hi siangpahrang tlangbawi kan si i pennak chungah a ummi tlangbawi kan si. Biakam Hlun chungah tlangbawi nih cun an tuah? Tlangbawi hna nih cun Israel mi hna le anmah Israel mi hna le Pathian an remnak ca ding ah tlangbawi nih cun rian an ṭuan cu. Cucu nangmah le keimah zong hi zei si Pathian a thei lomi hna le Pathian an i rem khawhnak ca dingah Pathian nih tlangbawi bantuk in auh vemi kan si. Kanmah nih cun kan remter kho lo hna tein rem khawhnak ca dingah bawmtu zong Thiang Thlarau zong a kan pek. Jesuh Khrih lila zong nih atu zongah thla a kan campiak cuahmah cu. Kap kha le chim ahcun Jesuh Khrih le Jesuh Khrih kha khamtu le Bawipa a cohlang cangmi vialte hna kan nunnak ahcun tlangbawi kan si caah hin kan sining hi a niammi a si lo. Midang thlarau caah heh tiah thla a cam dingmi kan si. Jesuh Khrih kha khamtu le Bawipa ah thinlung taktak in Thiang Thlarau rianṭuannak hmangin a cohlang lo a cohlang rih lomi hna nih an cohlan khawhnak ca dingah tlangbawi bantukin daw auhmi kan si cu. Cucaah cun daw nun zuah rihmi kan si cu. Cucun hi te hi nu le pa u le nau hna a tak tein van i fiang hna seh ti ka duh. Khamh nai fian taktak ko a si si ahcun na comi Jesuh Khrih kha thluak tiang lawng si loin sorry se ka caan luan dengmang cang minute minute pahnih a tang na co taktak ko a si si ahcun cu na comi Jesuh Khrih kha midang nih co ve hna seh timi cu na duh hrimhrim lai. Natein thluak tiang lawng in na co si si ahcun midang saduhthah piak zong na nei lai lo. Khakha kanmah le kanmah thlalang i bih hna usih timi kha tuchun caan ah van in sawm hna ka duh i Cucaah cun Jesuh Khrih nih zei si a misual mi le a dingmi kha remnak a kan serpiak bantukin kannih zong cu ahcun remnak ser ve dingah auh vemi kan si. Kha Pathian le a ding a dingfelmi Pathian a thiangmi Pathian le a sualmi an i rem khawhnak ca dingah tlangbawi bantuk kan auhmi kan si caah hin a kan auh hnawhchan te zong kha thei peng hna usih timi kha van chim ka duh i cucaah cun thlacam ah kan daithlan sual nak hnga lo Ika tam u zong hi thlacamnak ah kan daithlang kho men. Thlacam ah a daithlangmi si kan duh lo si si ahcun midang thlarau caah midang thlarau tlaumi caah thlacam hram thok hna usih. Midang thlarau tlau ca i thla na cam chung paoh cu na thlacam hi zei thlacam ah zeitik na daithlang kho lai lo. Na daithlang kho lai lo. Sihmanhsehlaw kanmah ca lawng te i thla kan cam peng si si ahcun cu kan thlacamnak cu nikhat khat ahcun a ro te lai, a car te lai. Cucun a donghnak bik ah tin van chim ka duhmi cu tuchun caan zong ah hin kan nu le pa u le nau vialte hna thluak tiang lawng in Jesuh Khrih kha khamhtu le Bawipa a si ti kha theih lawng kha a za lo. Kan thinlung chung hrimhrim ah Thiang Thlarau rianṭuannak hmangin Jesuh Khrih cu khamhtu le Bawipa ah kan cohlan a herh. Nulepa vialte hna, ulenau vialte hna zong hika hmun ah hin thluak tiang lawng Jesuh Khrih a theimi a thei sualmi ka si maw ti kha van i hal u law kan nunnak taktak ah hin khamh kai fiang lo a timi vialte hna cu zaangfahnak tein pastor te sinah nan min kha van kan chim ko u. Zeiruangah thla kan in campiak ve hna lai. Thla kan in campiak ve hna lai. Vawlei ah hin nangmah na u na nau le midang cu na hlen khawh men hna tein na thlarau kong ah hin cun Pathian le nangmah kha nai hleng kho lo. Atu ah hin khamh kai kong a fiang lo ti zongah ṭha tein a theitu cu nangmah le Pathian an si. Kanmah nih cun kan i thei hna lo. Kai fiang bak lo atu hin thi ning law he ram ah ka kal lai van ram ah ka kai ti hmanh a thei lomi nan um si si ahcun zaangfahnak tein pastor te sinah min rak pe u upa nan si zong ngakchia nan si zongah nan min chim tein nikhat ah voikhat kan cam khawh man ah a tlawm bik zarhkhat ah voikhat tal cu thla kan in campiak hna lai. Thlarau tlaumi hna caah thlacampiak cu Pathian nih a kan duhpiakmi si zongah hin kam khal chim ahcun Khrihfabu a um hnawhchan zong cu thlarau chanchuah ca dingah khan si ko. Kha kha a biapi bikmi si i cu ahcun nan fale zong an si zongah nu le pa lila zong nan si zongah ai fiak taktak lomi thluak teng lai fim nan si ahcun zaangfahnak tein nan min rak pe u. Thla nan min chim tein Pathian sinah thla kan in campiak hna lai. La kan chim khawhmi a ṭhami cung Bawipa nih kan zapi caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan zapi te dir hna usih. Na bawi ṭhutdan le sui luchin kha na kal hna, vawlei cung mi vialte ca na ra. Baibal Cathiang kan rel hna lai. Kan rel dih in ahohmanh ṭhu loin Bawipa thlacamnak he kan peh ṭhan hna lai. Nihin Baibal Cathiang kan rel dingmi Lamkaltu a ngan 21 a hme 27 in 36 tiang a si lai. Kan hmuh ahcun kan zaptein rel hna u sih. Ni sarih kha a dong deng nawn tikah khin Asia ram i a rami Judah mi tlawmpal hna nih Paul kha biakinn chungah cun an hmuh. Mi zapi kha an tuai ciammam hna i Paul kha an tlaih. Israel mi hna kan bawm tuah u. Hi pa hi a kenkip lo ah a kal i Israel mi ralchanh le Moses phungbia ralchanh le hi biakinn ralchanh in mi a cawnpiak lengmangtu hna cu an si. Cun atu hi hi biakinn chungah hin Jentail mi hna hmanh kha a luhpi hna i a thorhhnawmhter cang tiah an au. Hiti a ti cu Efesa khuami Trifemas kha Paul he khuachung ah an hmuh hna i Paul biakinn chungah a luhpi tiah an ruah caah a si. I tuainak cu khuapi chungah cun a khat i mi vialte kha an tli an le i Paul kha an tlaih i biakinn chungah a chuak. Khulrang in innka kha an hrenh. Mi bupi nih khan Paul cu that an timh lioah khan Jerusalem khua cu a ningpi in a buai cang tiin Rom ralkap hotu hna bawi kha thawng an thanh. Chikkhat te ah cun hotupa nih cun ralbawi tlawmpal le ralkap kha a kalpi hna i zapi lak ah cun le ralkap he an ra kha an rak hmuh hna tikah Paul an tuk kha an ngol. Ralkap hotu nih cun Paul cu an tlaih i thir cikcen i thuah in nan khih lai tiah a ti. Cun a thawh i, Hi pa hi ahodah a si? Zeidah a tuahmi a si? tiah a hal hna. Zapi lak cun a cheu nih thil pakhat in an rak au, a cheu nih a dang in an rak au. An i tuai tuk caah cun ralkap hotu nih cun thil a rak ummi kha zeiset dah a si ti kha a hngal kho lo i cucaah a mi hna kha Paul cu ralhruang chungah hung luhpi u tiah a fial hna. Hlenlak khan a hei phakpi i mibu kha an puarhrang tuk caah ralkap nih cun a zonh in an zonh. A hnu cun an dawi luahmah hna i that u tiah an au. Bawipa camnak hen pe hna lai. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Hlaremh dawh in Bawipa thangṭhatnak a kan ngeihpiaktu kan nule vialte hna nan cung kan i lawm. Hna in a sunparnak caan hmang chin ko hna seh. Khrihfabu ah hin mino hi Khrihfabu a dawhtertu nan si tiah rak ti lengmang tawn si nain kan nih Khrihfabu ah cu mino lawng si lo kan nule zong nan si. Kan nule nan i dawh tuk hringhran. Thla a cammi nu, Bawipa ṭihzahmi nu nan tam ah hin kan Khrihfabu he dawh chin lengmang. Cu lawng si lo kan pale zong nan si thotho. Cucaah Khrihfabu dawhtertu mino lawng kan si lo, nu zong kan i tel, pa zong kan i tel, kan zapi tein kan si tu ni ah kan nule nih Khrihfabu nan dawhternak nan langhtermi cungah lawmhnak bia kan chim ta kan duh. Kan senior pastor hi a dam deuh lo, kik nih a tlaih deuh cah khan tu hi sizung zong kal ka hau kho men a ti caah tu ni rat khawh lomi si. Tuni thla kan cam tik zongah nan lungchung tein thla rak campiak ve dingin Bawi Khrih min sawm kan duh hna. Le a si ahcun thlacam ding ka hon chim ta hmasat lai, cun a dih in kan zapi te kan dir lai. Ka hin thla kan sak dih hnu ah thla kan cam lai i a donghnak tu kha keimah nih ka hon tuah te lai. Tuni thla cam ding hi zarh thumnak i kan cam tawnmi cu CEBC Khrihfabu nih kan thlahmi hna kan missionary hna caah a si. Missionary hna caah a si. Naypyidaw i ummi an si ah, Monywa ummi an si ah, cun atu tikir lei si ah, a dangdang te kan Khrihfabu nih cun chungkhar te zong nan thlahmi te hna an um ti thawng kan theih. Le kan Khrihfabu hmangin missionary kan thlahmi vialte hna caah khan tuni hi Bawipa sinah thla kan campiak hna lai. Cun CBC USA nih a thlahmi ICBM tiah kan timi kha kha ca zongah khan thla kan campiak hna lai. Culawng si loin vawleicung khuazaram kip i Pathian thawngṭha a chimmi missionary vialte hna caah thla kan campiak hna lai. Tu zing ah sia he nih a kan cawnpiak cang. Intercessory prayer timi hi a biapi tuk mi si. Zumtu hna nih Bawipa sin i thla kan cam tikah thawngṭha chimtu hna ca zongah thla kan cam i ralṭhatnak Paul zong nih ralṭhatnak ca thla ka campiak ti bantuk khan ralṭhatnak ca zong thla kan campiak hna lai. Cucun an chimhmi hna thawngṭha bia kha an lungthin zong Bawipa nih a nemternak hna hnga ding caah khan i rammui i thawngṭha chimmi vialte missionary vialte thla kan cam lai. Kan Khrihfabu caah, kan Khrihfabu nih thlahmi, ICBM nih thlahmi, vawleicung World Mission Society nih an thlahmi caah thla kan cam lai. Cucun kan pate simi ka te kan neihmi hna, kan u kan nau simi Agape Ministry ca zong thla kan cam rih lai. Agape Ministry kan timi a thei lomi kan um sual ah, zu le sa nih a teimi hna kan u kan nau, amah te thli phuak kho ti lomi hna, a rak i ap a rak apmi hna caah khan thla kan campiak hna lai. Bawipa min teinak zong an hmuh i chungkhar, Khrihfabu le miphun caah ṭhahnem santlai Bawipa nih a hman ṭhan nakhnga kha thla kan campiak hna lai Agape Ministry caah. Cucun CBC Khrihfabu chungtel chungin Bawipa nih a thawng chimtu dingah an kan pekmi ka zawn ah Evan Mang Cung Nung a si ah, cun Reverend Enoch Pate a si ah, Evan Sailo Thang an si ah, anmah ca zongah tuni ah hin an min chim tein thla kan campiak hna lai. Bawipa nih nihin ni tiang thangchia mualpho lo te a kilvem hna cungah lawmhnak bia chim usih. Bawipa nih an hmurka le dang hman chinchin dih hna i an umkalnak paoh ah Khrih thawngṭha a chim i phuang i biatak a chim kho zungzalmi an si nakhnga kha thla kan campiak hna lai. A donghnak bik ah kan ram zumtu vialte caah thla kan cam lai. US ram hi atu zong kha naite thawngpang ṭha ummi cu atu hi Bible ca an zuarmi hi atu hi a karh ngaingai ti si. Bible ca hi tu hi tam lak kum chiar te hi Bible cauk hi zuar bikmi a si bu ah hin tu kum hi a hlei in million 20 hrawnghrang hi a hlei in ai zuar tiah an ti tikah hin kan ram zong hi Bawipa nih ni a tlak thai ngaingai ding hi a siang lo tiah kan ruat ko. Cucaah kan ram zumtu vialte ca zongah thla kan cam rih lai. Kan hruaitu vialte tu zongah hruaitu thar on nei ding kan si. Peaceful transfer of power ka zawn ah atu ṭuan cuahmah lio mi nih a hong ṭuan lai ding mi sinah ṭha tein a uknak zong an i pek i kan ram hruaitu tu a ṭuan cuahmah lio mi si ah a hong ṭuan lai ding mi ca zongah hin Bawipa sinah thla kan cam hna lai timi te kha a chet paruk van chim ta ka duh mi si. Kan zapi tein kan dir lai. Cucun ka van chim ṭhan lai, remind piaknak kan zapi te dir kho paoh kan dir hna lai i CBC nih thlahmi missionary caah, CBC USA nih thlahmi caah, vawleicung mission caah, Agape ministry caah, CBC Khrihfabu kan evangelist hna caah, hika kan ram zumtu hna le hruaitu hna caah kan cam hna lai. Cun kan senior pastor zong kan cam lai, rak tlung cuahmah mi kan church chairman le secretary ca zong thla kan cam piak hna lai i a donghnak kha keimah nun ka hon tuah te lai. Kan i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah. kan nih kan pe tuah. Amen. A sang bik van ah khin vanmi hna nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an thangṭhatmi cungnung bik ah a ṭhumi kan biakmi kan Pathian hmasa bik kan min thiang thangṭhat si ko seh. Sunpar lingannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Nihin chun Bawipa Fapa Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan ni sunglawi ah Bawipa na mithiang hi vialte Bawipa nangmah hmaika rak chuak in Bawipa nangmah thangṭhatnak pe dingah le Bawipa nangmah sunparnak pe dingah Bawipa minung hi vial na kan chuahter ca Bawipa na cung kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat. Nihin chun ni hi Bawipa atu bantuk na hmaika kan rak chuah khawh cu a luancia kum thong hnih a Fapa Jesuh Khrih nih aw kan sual leiba kha vailam cungah a kan champiak i sihmanhsehlaw Bawipa thihnak nih a tlaih khawh lo caah ni thumnak ni ah kan sual leiba a chammi le raithawinak a pek na cohlannak ah Bawipa na Fapa Jesuh Khrih zong thawhter i cu ni Bawipa zumtu hna nih Bawipa kum thong hnih chung kan hun hman cangmi a si. Cu caan hin zong ah Bawipa na fale cu dirhmun ah Bawipa kan phak ve mi hi a si. Kanmah le Bawipa i porhlawt khawh dingmi zeihmanh kan ngei lo. Nangmah thawng lawnglawng in a si. Bawipa na hmaika ah kan chim, kan rel, kan tuah, kan ruahmi, kan sual, kan palhnak vialte zong Bawipa kan ngaithiam te na sin zaangfah kan in hal hmaisa. Bawipa na hmaika hin nika thlapa arfi hmanh khi Bawipa an thiang kho hrimhrim lo. Bawipa cu caah tu chun i rami vialte hna zong Bawipa hawi hlei ah hawi hlei in kan thian ca le Bawipa kan ṭhat ca Bawipa kan rak chuahmi a si lo. Bawipa tu nih rami hi Bawipa phun phun in Bawipa harsatnak sual palhnak hi Bawipa rami kan si. Bawipa kan lungthin i ruah lo dingmi a ruah tawn, kan hmur kan kaa nih chim lo dingmi a chim tawn i kan kut kan ke nih Bawipa tuah lo dingmi a tuah ko i cu lawng si lo mi zeimaw cu Bawipa tu sualnak chungah nung cung mi zong Bawipa kan si ko hna. Cucaah ka Pa kan sualnak hi kan ngaithiam ti zong na sin zaangfah kan in nawl i kan sual zong Bawipa nangmah nih fiang te kan hmuh kan hmuhter law kan sualnak Bawipa ngaihthiam dingah timhcia na si zungzal nak zong kha fiang tein kan hngalhter hram ko sawh. Sual ai phuangmi sual ngaihchih dingah Bawipa timhcia te um cu a umtu Pathian na si ca zongah na sinah lawmhnak bia kan chim. Kan sual kan palhnak Fapa Jesuh Khrih ah na kan ngaihthiam ca zong Bawipa lawmhnak bia kan chim. Nihin chun ni ah Bawipa CEBC Khrihfabu hmangin nangmah nih Bawipa missionary na thlahmi hna ca zongah thla kan cam. Kawlram lei Bawipa Naypyidaw mission field siseh, Mungyua lei mission field siseh, Tikiri Bawipa kan sia thawng hmun siseh Bawipa a dangdang te kan thlahmi hna an ca zongah thla kan cam. Ka Pa, nangmah nih Bawipa thawng chimtu hna ralṭhatnak nangmah nih pe ko hna ti an ca thla kan cam. Bawipa na bia na bia ning tein chim thiam khawhnak zong Bawipa nangmah nih pe ko hna ti an ca thla kan cam. Bawipa dawtnak lungthin te he Bawipa na biatak kha Bawipa mipi sinah Bawipa an chim khawhnak zong Bawipa an ca thla kan cam piak hna i an chim tik zongah Bawipa ralṭhatnak he Bawipa nangmah dirpi hna law Bawipa cu na thawngṭha bia thlaici in chim tikah Bawipa a ngaitu hna lungthin zong Bawipa nangmah nih sersiam piak hna law Bawipa kan Kawlram ah hin Bawipa nangmah Khrih Khrih thawngṭha cu Bawipa karh chin lengmang ko seh. Cu lakah cun Bawipa kan missionary hna zong Bawipa nangmah nih hmang chin lengmang ko hna ti zong Bawipa an ca thla kan cam piak hna. Bawipa an nganfahnak an harsatnak le Bawipa an lilennak le Bawipa an ṭihphannak chungah khan Bawipa nangmah ralṭhatnak Bawipa nangmah umpinak Bawipa um hram ko seh an ca thla kan cam piak hna. Cu lawng si lo Bawipa CBC USA nih Bawipa ICBM min Bawipa an thlahmi missionary vialte hna an ca zong a thla kan cam piak hna. Bawipa a min cu CBC USA sinain a thlahtu hna Bawipa nangmah na si ti hngal bu tein an rian ah Bawipa teimak le pumpe tein Bawipa dinfelnak te an ṭuan i ralṭha tein na thawngṭha bia an chim ngammi Bawipa cu na thawngṭha bia an chimmi zong cu Bawipa aw a theimi hna hna le Bawipa thinlung ah luh tikah nangmah nih Bawipa let tampi na tlaiter i zumtu thar tampi zong Bawipa nangmah lila nih Bawipa nan kan pek i nangmah sunparnak ca sinak lai zong sin zaangfah kan in nawl. Vawlei cung khuazaram kip Bawipa vawlei killi ah Bawipa nunnak pek in chungkhar Bawipa Khrihfabu khua le ram chuahtak in thawngṭha chim i kalmi vialte hna an ca zongah thla kan campiak hna. Nangmah nih ralṭhatnak pe ko hna, nangmah nih dirkamh ko hna, an hmur an ka le dang hmang ko hna Bawipa. Aw a hremtu hna zong Bawipa nangmah nih, aw hremtu hna kut chung zong Bawipa nangmah nih kilveng ko hna. An tonmi kip chung khin Bawipa nangmah sunparnak lang seh law vawleicung khuazakip ah hin Bawipa Khrih thawngṭha hi phuan si zungzal ko seh zong sin thla kan campiak hna. An herhmi vialte Bawipa nangmah na theih dih. Bawipa nangmah tu nih dirkamh zungzal ko hna ti zong an ca thla kan campiak hna. Cu lawng si lo Bawipa, hika zon Agape Ministry ca zong ah thla kan cam. Kan nu le hna kan pa le hna Bawipa ummi vialte an caah thla kan cam. A zohkhenhtu hna kan siate hna caah thla kan cam. Hi ministry zong Bawipa nangmah na hman cuahmah. Bawipa luatnak tlamtling zong Bawipa an hmuh cuahmah can sin a lawmhnak bia kan chim i a um cuahmah mi hna zong nih Bawipa nangmah thawng luatnak tlamtling zong an hmuh i hi an tei khawh lomi pumsa duhnak in Bawipa an luat i Khrihfabu ca chungkhar ca miphun ca ṭhahnem santlai le na pennak ca ṭhahnem santlai ah Bawipa nangmah nih na hman chin lengmang nak le Bawipa an ca thla kan campiak hna zohkhentu kan siapa hna zong an ca thla kan campiak nangmah nih dirkamh lam hruai rih ko hna ti zong an ca thla kan campiak hna. Culawng culo Bawipa, hi Khrihfabu hmangin Bawipa nangmah nih thawngchimtu Bawipa Even Mang Cung Nung siseh, Reverend Enoch Pate siseh, Sia Sai Lo Thang zong siseh, Bawipa nihin tiang na hman cung na cung lawmhnak bia kan chim. Nihin ni ah Bawipa kan miphun chungah Bawipa khuazaram kip cul kho ding in Bawipa thlua na chuah hna ca lawmhnak bia kan chim. Nihin ni tiang Bawipa thangchiat mualphonak chung Bawipa na kilven hna ca zong lawmhnak bia kan chim. Bawipa mipi duhnak in si loin Bawipa na biatak kha dawtnak lungthin taktak te he an chim an phuan i hi na sal le hna mangin Bawipa Khrih thawngṭha le Bawipa biatak nih Bawipa mi tampi luatnak zong a pek chin lengmang nak lai Bawipa na fale caah thla kan cam. Taksa damnak ṭhawnnak Bawipa nangmah nih dirkam kilveng rih ko hna ti zong Bawipa an caah thla kan cam piak hna. Hika ram Bawipa ummi zumtu vialte ca zong ah thla kan cam. Khrihfabu hruaitu vialte ca zong ah thla kan cam i kan ram hruaitu vialte ca zong Bawipa thla kan cam. Bawipa hika ram ah Bawipa oh nangmah an ṭihzahmi zumtu tampi kan pe chin lengmang ko sawh. Bawipa na thawngṭha a chim ngammi zumtu tampi kan pe chin lengmang ko sawh. An rianṭuannak ah an siangkanak ah Bawipa an zumhnak ralṭha te a dirpi ngammi le a chim ngammi le a chim khomi Bawipa tampi kan pe chin lengmang ko sawh law hi ram hi Bawipa vawleipi ca nangmah nih Bawipa vawlei chawleh chawthalnak lawng si loin Bawipa raltuknak lawng si loin a hlei in Bawipa Khrih thawngṭha a chimmi a thlahmi ram ah Bawipa nangmah nih sersiam chin lengmang rih ko ti zong Bawipa caah thla kan campiak. Bawipa kan hruaitu vialte a lu bik in Bawipa local level tiang kan hruaitu vialte ta zong thla kan campiak hna. Ram le Bawipa miphun dawtnak te he Bawipa an hruai i Bawipa mipi an hruaimi hna dawtnak te Bawipa an kan hruai i Bawipa a chung a chung i ummi vialte hna zong daihnak he kar kan hlan khawh rihnak ah zong an ca thla kan campiak hna. Kan hruaitu kan hruai cungmah mi ca zong thla kan cam i a kan hruai lai ding ca zong thla kan campiak. Tlamtling te Bawipa pakhat le pakhat zong nawl ngeihnak ai chan khomi zong an sinak lai an ca thla kan campiak. Nihin chun ah Bawipa na mithiang mah vialte nih lungkhat thinkhat te Bawipa na hmaika thla kan cammi hi nangmah duhning a si ko ahcun Bawipa nangmah sunparnak ca thlaw na kan chuah hrimhrim lai ti zumhnak he thihnak tho ṭhan a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Thla kan sa hna lai. Ra u a zummi hna, lunglawm le thanuam in ra tuah. A ca hrangah thla kan van cam hlan deuh te ah hika i tuchun ah thawngṭha an kan ruah ding hi a tam deuh nih nan hngalh ko cang lai nain a hngal lomi pahnih khat te nan um sual ah tiah khakha amah kong le min te kan van chim ta lai mu. Amah hi Reverend Doctor Za That a si. Pathian nih kum 28 rian a hrawmh cangmi rak si. Pastor a luh hlan hrimhrim ah missionary bak in ai thokmi rak si i missionary kum hnih rammui ah a ṭuan hnu ah pastor dirhmun in rian van ṭuan i TABC timi Thlantlang peng pumpuluk pi i fonhmi ah khin ziat zong a kan ṭuanpiaktu a si. Atu Kalaymyo ah CACC timi ah khin ziat a ṭuan cuahmah lio a si ti kha amah kong te tlawmpal te chim ta ka van duhmi cu a si. Amah hi tefa pahnih a nei. Hika nan hngalh khunnak ca dingah i chinchiahnak ca dingah atu lio kan uar tuk nan uar tukmi sama mengku i a pate si. Mata nan chinchiah dah tin ka ruat mu. Le kha vial kha amah kong si ko selaw Kalaymyo ah khua sami si. Tu chun ah hi bantuk hin American ram tlawnnak ah khual umkalnak kip ah Bawipa nih lam a hruai i tuchun caan thengte zongah kan Khrihfabu ah thawngṭha nung thawngṭha biatak chim ding in caan kan pekmi cungah a cungah kan i lawm tuk timi te kha lawmhnak bia chim ta kan van duh. Hika caam chung Bawipa nih umpi seh telpi seh law hmang cuahmah seh law ti kha thla kan campiak ta nak a si rih lai. Thla kan cam hna lai. Bawipa kan Pathian, na cungah kan lawm. Hi na salpa kum 28 na rian thiang ṭuanmi pa hi nangmah nih umkalnak kip ah na zulh dawi i tuchun caan zongah hi kan Khrihfabu ah na thawngṭha minung phuang kho chim kho dingin caan na pek lawng si loin amah nih caan kan pek ca zongah Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Na thawngṭha hi a nung he ṭhawngmi a si. Kap hniar vainamnak a cak deuhmi a si na ti bantukin tuzing a phuan dingmi hna zong nih hin a thei ngaitu vialte kan caah kan theih lonak ah theihnak ah kan pe law, kan fian lonak ah fiannak kan pe law, maricin ka pa hlawknak he kirmi kan si khawhnak hnga ca dingah thlaw kan chuahpiak ko. Na kan chuahpiak cang ti zong kan zumh caah kan lawm. Khamtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Nihin Bawipa thawhṭhan ni sunglawi ah dam tein a kan tontaktu le hmunkhat te ah Pathian thangṭhatṭi kho le thawngṭha bia i hrawmṭi kho dingin damnak le caanṭha kan petu Bawipa kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nan dihlak Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzing hi Tuzan lei si cang ti kha nan pum ning le kan pum ning ai khat tawn lo le a ruah zia nan van thiam lai. I nihin hi ka caah sunglawi hringhran Pathian nih damnak a pek i hika pulpit thiang a ka dirter ko bu ah hin ka dir khawhnak taktak cu CBC Khrihfabu nih Hi bantukin caan sunglawi tuk nan ka pek caah ka dir khawhmi si. Kan senior pastor thawk in rianṭuantu nan dihlak cung le Khrihfabu nan dihlak cungah ka lung ai lawm tuk timi te kha lunglawmhnak bia ka hun chim ta. Nihin hi Renzon zathleng thawngṭha chim caan si ko nain na hong tlung. Thawngṭha chim ah ka hoihmi si caah mah cung zongah kai lawm tuk ti te kha langhter ta ka duhmi si. Atu kha Sa Thawng nih khan CACC ziat a ṭuan lio tiah a ti i tu hi zias ka ṭuan ti lo. Tu hi kai dinnak April thla khan kai din i atu hi ka van i dinnak thlaruk deng a si cang i tu hi Kalaymyo ahcun rian kan neih ti lo caah Thantlang kan kir khawh ti lo caah khan CACC ka rian a dih in Kalaymyo ah caan karlak kan van ṭhut dir ta nak a si ti te kha langhter ka duh. Thantlang Pathian nih a kan hlamter i a kan pek ko si ahcun Thantlang ah a kir i rian a ṭuan ding ka si ko timi te zong kha a hon langhter ta ka duhmi si. Tu hi caan kan suimilam cheu hrawng caan kan nei i cucaah cun kha vial kha si ko selaw Pathian Program hi minung program hi a rak khat tawn rua lo. CACCZ ka ṭuan chungah CBC USA nih voihnih an ka sawm nain a voihnih tein ka ra kho lo. Thawngṭha chim zong an ka pek. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin a rem a ti lo si lai cu ka ra kho lo i GS kai din cangka tu in ruah lo pin nan sin ka phan. Hi CACCZ ka ṭuan lio ah khan nan sin a ra ding law bia tampi ka chim hnga i ka ca zongah a ṭha lo men hnga. Cun kan rianṭuannak kong zong hi tam nawn kan chim hnga i minung lei kap in phorhlawt a lawhnak zong khi um fawn hnga. Le cucaah cun Pathian nih hin a timing tein rian a ṭuan ko rua ti ka ruat i cucaah cun tutan ah zeidang zeidang chim loin thawngṭha chim nan ka sawm bantuk tein thawngṭha tu ka chim ko lai ti te kha van langhter ta ka duhmi si. Tuzan lei caan ah kan zapi tein ruah ding ka thimmi Cathiang hmun hi ka rel lai. A pakhatnak ah Luka thawngṭha dal khat caang 30 le caang li in caang 30 le caang si tiang ka rel lai. Mary nih vancungmi cu a thawh i, Ngaknu thiang ka si ṭung, zeitindah hihi cu a si khawh lai, tiah a ti. Vancungmi nih cun a leh i, Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah aa fu lai. Hi ruangah hin a thiangmi fa cu Pathian Fapa ti a si lai. Hi hleiah na rualchan Elizabeth kha a tar leiah fa a pawi i a cing ti i rak ti tawnmi kha atu hi a thlaruknak a si cang. Zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi zeihmanh a um lo. A pahnihnak ah Luka thawngṭha dal hnih caang hranak ka rel lai. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha hi a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Cathiang kan relmi kan theihmi kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A tlangpi bantukin tar ka duhmi cu zeitindah Christmas ai sem? Zeitindah Christmas ai sem? Thiang Thlarau in ai thawkmi Christmas ti hi chim ka duh. Zeitindah Christmas ai sem? Thiang Thlarau in ai thawkmi Christmas ti hi a tlangpi bantukin tar ka duhmi a si. Genesis a ngan 12 a hme pakhat in Pathian bia kan hmuhmi cu Abraham cu Pathian nih a auh i na innchungkhur khar le na rualchan le na khua le na ram kha chuahtak law kan hmuhsak laimi ram ah kal tuah tiah a ti i Cuticun Pathian aw a theih le cangka in Abraham cu a innchungkhur khar le a salawh le a rualchan kha a chuahtak i a phaknak hmun paoh ah biakṭheng a ser i Bawipa kha biak i Bawipa he hawikomhnak an ngei i cuticun Abraham cu Pathian nih lam a hruai. Pathian he hawikomhnak an ngei peng. Cucaah cun Abraham cu Pathian hawi ah a cang i cucaah cun thluachuahnak a pek i Abraham min cu vawleicung miphun vialte nih thluachuah halnak ah an hman ti kha Pathian bia ah kan hmuhmi a si. Cucaah cun Christmas a tlinnak ding caah hin Pathian nih mi zeidah a hman hna kan ti si ahcun Abraham tefa a hman hna. Joseph zong hi Abraham tefa si i Mary zong hi Abraham tefa si. Cucaah cun Pathian nih a kawhmi pa, Pathian nih a hawi ah a sermi pa Abraham kha Christmas tlinnak ding caah a hman mi kan pa a si ti kha langhter ka duhmi si. Pathian hi amah a sining tein rian a ṭuantu Pathian a si. Amah le a timing te le amah nih khua a ruah ning te le amah le a tuaktan ning tein rian a ṭuantu kan Pathian a si. Amah sining pinah zeitik hmanh ah a hlei a hluat in rian a ṭuan lotu kan Pathian a si. Johan thawngṭha ngan pali a hme palei pakul le pali ah Pathian cu thlarau a si tiah a ti. Pathian cu thlarau a si tiah Pathian bia kan hmuh bantuk tein Pathian hi thlarau sining tein rian a ṭuantu kan Pathian a si. Amah a sinak ah thlarau sinak a neimi kan Pathian a si. Amah kha thlarau in a nungmi kan Pathian a si caah rian a ṭuan tikah thlarau loin zeitik hmanh ah Pathian rian a ṭuan lo. Minung tampi, zumtu tampi, Laimi tampi cu kanmah sining lengin rian a ṭuanmi kan tam tuk. Kanmah sining lengin a hlei a hluat in kar hlei a lammi kan tam tuk. Pathian cu zeitik hmanh ah kar hlei a lam bal lo. Amah a sining chung tein rian a ṭuan pengmi kan Pathian a si ti kha van langhter ka duhmi a si. Pathian rianṭuantu minung tampi rianṭuantu tampi kan sining ka zoh ve lengmang tikah Pathian thlarau hi kan nunnak in sawm loin kan kaan kan sawm tawn i kan rianṭuannak ah hin Pathian sunparnak a lang kho lo. Kan Khrihfabu zong a dam tawn lo. Kan miphun zong a dam tawn lo. A ngaingai kan ti si ahcun pulpit cungah a kaimi kan dihlak nih cun Thiang Thlarau cu kan chim dih. Thil ṭha tuahnak kong kan chim dih. Dawtnak kong kan chim dih. Sihmanhsehlaw cu kan chimmi vialte cu kan nunnak ah a langhter lotu zumtu tam tuk kan um. Pathian nih Christmas zeitindah a thawk kan ti si ahcun Mary kha Thiang Thlarau in a fut hnawh i Thiang Thlarau ṭhawnnak a cungah a phenhter i Thiang Thlarau fa kha a pawiter i cu hnu ah cun Jesuh Khrih kha a chuak. Cucaah cun Christmas kan timi hi Thiang Thlarau in ai thawkmi a si. Thiang Thlarau loin Christmas a tling kho lo. Jesuh Khrih hrimhrim kha Thiang Thlarau ṭhawnnak kha Mary cungah a phan i Thiang Thlarau ṭhawnnak kha Mary nunnak a khat i cu hnuah fa a hung pawi i cu fa a pawimi cu Jesuh Khrih kha a si. Cucaah cun cu Jesuh Khrih chuah camtuak cu zumtu vialte nih kan hngahhlang tuk i kan i ngaih tuk i Christmas caan ahcun kan si khawh chungin kan i timtuah i Pathian kan thangṭhatnak caan a phanhnak a sullam cu Thiang Thlarau thawng a si. Cu Thiang Thlarau in a rami Jesuh Khrih cu nangmah le keimah nunnak ah hmunhma a lak khawh ve nak hnga ding caah cun nangmah le keimah hi Thiang Thlarau nih fut hnawhmi si ve kan hau. Thiang Thlarau nih an fut hnawh ve lo i Thiang Thlarau ṭhawnnak kha na nunnak ah um ve lo si ahcun Christmas kha na caah zeihmanh sullam nei lo. Thiang Thlarau rianṭuannak le ṭhawnnak le power kan timi cu Thiang Thlarau a umnak hmun lawng ah dawhawh hmunhma a lak khawh cu. Cucaah cun Christmas caan cu Thiang Thlarau cotin caan a si. Christmas caan cu Thiang Thlarau ṭhawnnak cotin caan a si. Tutan Christmas 2024 Christmas kan hngah hlang tukmi caan ah hin te nang Thiang Thlarau ṭhawnnak na co ting ve cang maw? Zeitindah na don lai? Christmas hi zeitindah nan innchungkhur khan nan hman lai? Ruah ngai hau tiah ka ruah ko. A ngaingai ti ahcun kum 60 si cangmi nih Christmas kum 60 na hman cang. Nangmah le na kum rup in nangmah le na kum zet in Christmas na hman cang. Kan hman ve cang i zeitluk in dah Thiang Thlarau huam na ṭhawnnak nan co tin Christmas caan ah hin. Kan nun i check duh hna usih tiah sawm kan duh hna. A ngaingai ti ahcun Mary kha Thiang Thlarau nih a van fut hnawh i Thiang Thlarau ṭhawnnak a van co tin tikah khan a rualchan a simi Elizabeth kha a va tlawng i Mary nih Elizabeth te innka kha a hon kingh i cu innka a hon kingh i Elizabeth nih innka a hun hun i Mary mui a hmuh le cangka in Elizabeth te chungkhur kha cu lunglawmhnak in an khat. Cu pinah hitihin a ti rih Pathian bia ahcun Luka ngan pakhat a hme 39 45 ah khan na ka biakchawnh cangka khan pei ka chung i a ummi naute cu ai lawm tuk i ai hlawh len cu a ti. Mary kha Thiang Thlarau nih a van fut hnawh i Elizabeth a vung tlawn tikah Elizabeth cu thlaruk a rak si cang i a cing cang tiah a ruahmi nu kha Pathian ṭhawnnak a cung a phan ve i nau a rak pawi ve i Mary nih a vung tlawn tikah Elizabeth nih Mary a hmuh le cangka in lunglawmnak in a khat i amah Elizabeth lawng hmanh khi si loin a chung ummi naute kha ai hlok len a ti. Ai lawm tuk a ti. Nihin ni a Laimi Khrihfa hna keimah telin na nunnak nih minung pazeizat a lawmhter cang hna. Na nunnak nih minung pazeizat a damter cang hna. Na nunnak nih minung pazeizat dah serem ter a chiah cang hna. Na nunnak nih na Khrihfabu zeitluk dah damter. Ziah Pathian Thiang Thlarau nih thomhmi kan si ahcun Mary bantukin midang nih an kan hmuh tikah midang an i lawmh ve lo. Mary cu a hmutu hna nih dawkaw an hmuh le cangka in lunglawmhnak a phurh hna cu, thanuamnak a phurh hna cu, damnak a phurh hna, seremnak a phurh hna, daihnak a phurh hna, lawmhnak a phurh hna. Ziah ni ni ah Laimi kan i dawn e maw? Atu ah CBC ah Pathian rianṭuantu pasarih nan um le hi Pathian rianṭuantu pasarih hi nan i dawt cikcek lo ahcun kei cu kan zoom hna la lo. Kei cu ka khuaruahhar ka timi cu Pathian rianṭuantu i rem lo ka khuaruahharmi si. Pathian rianṭuantu i rem lo i rianṭuantu kehleng phun in rian a ṭuantu pastor cu ka lungchung te cun ka nehsawh hna. Zeicahdah nihin ni ah rianṭuantu pastor kan i dawt ne lo? CBC USA pastor nan i daw maw? Kan i theih dih ko hna ci teh. Nan konglam hi member zapi nak zong in kan theih deuh men ko hna lai. Rianṭuannak in tampi kan i pehtlai ve. Hi zong hi rawh ding ah ka duh ngaingaimi a si. Rianṭuantu pastor vialte kha kan i dawp ṭhipṭhep i kan i kawp ṭhep i hmunkhat te ah kan thinlung kan fun khawh, kan ruahnak kan fun khawh, kan zumhnak kan fun khawh ahcun Laimi vialte kan i funtom hna lai hme cu. Ziah zumtu kan si dih ko ṭung. Ziah Thiang Thlarau kan sawm dih ko ṭung. Ziah Thiang Thlarau a sawm dihmi nih hnachuahnak kan neih, zelngeihnak kan neih khawh, midang ka hlengphelnak lungput kan neih khawh. Kan biak ning le kan nun ning ai ralkah cang Laimi hi. Pathian fa sinak nun in kan nung ti lo. A ngaingai kan ti ahcun Thiang Thlarau a phaknak hmun paoh ah lunglawmhnak a um. Thiang Thlarau a phaknak hmun paoh ah damnak a um. Thiang Thlarau a phaknak hmun paoh ah luatnak a um. Thiang Thlarau umnak hmun paoh ah daihnak a um. Cucu Mary nunnak ah hin fiang tein kan hmuhmi a si. Mary cu Thiang Thlarau nih a van fut hnawh le cangka in lunglawmhnak in a khat i thangṭhatnak nun in a khat. Cucaah cun Mary nih a chimmi cu Thanh tuah ka lungthin Bawipa lianhngannak cu i lawm tuah ka nunnak Bawipa na khamhtu cungah a ti hla a sak. Luka thawngṭha dal hnih caang 40 caang ruk caang 40 caang sarih ah Thanh tuah ka lungthin Bawipa lianhngannak cu i lawm tuah ka nunnak Bawipa na khamhtu cungah a ti Mary nih cun Bawipa kha thangṭhat. Unau hna, Bawipa thangṭhatnak nun a neimi hna cu zeitik hmanh ah midang cungah hnahnawhnak a phurtu nan si kho lai lo. Midang cungah buainak a phur khotu nan si lai lo. Bawipa thangṭhatnak nun na neih hnu ahcun rawl na chuan pah zong in Bawipa na thangṭhat lai. Motor na mong pah zong in Bawipa na thangṭhat lai. Rian na ṭuan pah zong in na thinlung tein hla na sa lai Bawipa na thangṭhat lai i mi kong ruahnak caan zong na nei la lo. Mi thangchiatnak kong chimnak caan zong na nei la lo. Mary cu Bawipa pe a thangṭhat peng cu. David siangpahrang pa zong kha Bawipa thangṭhat hi ka nunnak nih ti hal in hal ko seh, ka nunnak nih rawl ṭam in ṭam ko seh ti kha a nunnak um peng. Cucaah cun Maw Pathian, Nangmah cu zungzal in kan thangṭhat khawh nakhnga ding caah na thlarau kha ka lak kan sawh hlah, na thlarau kha ka thuh kan sawh hlah. Bawipa kha zungzal in thangṭhat a duh. Nan Khrihfabu hi Laimi Khrihfabu ah a ngan cem pawl ah ai cang cang. Laitlang ah Zion Baptist Church, Hakha Baptist Church, Falam Baptist Church kan timi nak an tlawm te nan ngan deuh cang. Hi Khrihfabu member dihlak hi va na pum kho law hmunkhat ah nan nunnak dihlak, nan thazaang dihlak, nan ruahnak dihlak in Bawipa van thangṭhat kho law zeitluk khin dak ngaih an um hnga ka ti. Vancung pennak muithlam khi a leng hnga ka ti. Cucaah cun Luka ngan pahnih a hme pahra ka van relmi khan vancungmi nih cun thawh i nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha hi a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak umter lai a ti. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak umter lai tiah a ti. Mi vialte ti. Cu thawngṭha cu nangmah le keimah a co tingmi kan si. Cu thawngṭha cu tuukhal hna sinah vung phan i cu tuukhal hna nih cu thawngṭha cu an theih tikah lunglawmhnak in an khat. An um kho lo. An i lawm tuk. Khoika dah Jesuh Khrih a um an ti. Jesuh Khrih a chuahnak hmun le ma kha an kawl cang. Jesuh va ton an duh. Jesuh ka thangṭhatnak pek an duh. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak umter lai tiah a ti. Tuukhal hna cu anmah chan lio caan ah cun sifak santlai lo cem ah ruahmi an rak si i sihmanhsehlaw Jesuh Khrih chuahnak thawngṭha an sin i a va phanh le cangka in an retheihnak vialte in luatnak an hmu. An ngaihchiatnak vialte in damnak an hmu. An thadit an zaangbanak vialte in zalonnak an hmu. Lunglawmhnak an khat. Cu an cotinmi lunglawmhnak cu mi vialte sinah thenh an duh. Mi vialte sinah pek an duh. Mi vialte sinah cheuh an duh. Laimi hi Laimi ka ti tikah kai tel peng ve mu. Nanmah kong lawng ka chim lo. Laimi ka si ve caah. Laimi hi kan dihlak in Khrihfa kan si. Kan dihlak kan zumtu kan si. Kan a ton caan ah khin Bawipa nih a kan dawtnak a thawt zia, Bawipa nih thluachuahnak a kan pekmi a sunlawi zia, Bawipa nih a kan umpi ruangah, thluachuah a kan pek ruangah, lam a kan hruai ruangah America kan phanh i duhdim tein kan um khawhnak le Laitlang lei zongah u le nau a herhmi vialte kan bawmh khawhnak Pathian thluachuah kan co tinmi kong khi hei ruah u selaw Bawipa khi zeitluk in dah kan thangṭhat khawh chinchin lai tiah thazaang i pe peng u selaw zeitluk in dah ṭhat hnga. Cu si lo i member hna man ton i pastor tlamtlinnak kong lawngte ceih hei ti bantuk. Rianṭuannak hmun i chikkhat te lungtlin lonak kong lawngte hna ceih ti bantuk. Cucaah cun kan biaceih ning le biaphawng kan den ning zong hi thlen a hau ko rua tiah ka ruah. Bawipa ṭhatnak, Bawipa nih a kan dawtnak, Bawipa nih a kan zaangfahnak kong hi i ruah peng hna usih law. Cun cun kan nunnak ah thlarau thazaang ṭhawnnak kan pek lai i cun cun midang zong kha thazaang ṭhawnnak a pek hna lai i Bawipa zong kha i lawm lai i thluachuahnak tam chinchin a kan pek lai. A ngaingai ti ahcun Jesuh Khrih Pathian nih nangmah le keimah luattertu dingah nangmah le keimah khamh kan sinak ding caah nangmah le keimah kha Pathian fa i canternak ding caah nangmah le keimah kha rocotu i siternak ding caah a kan pek a si. Cucaah cun Thiang Thlarau a simi bak kha dawh minung ah a canter cu. Thiang Thlarau kha dawh minung ah a cang cu. Cu Thiang Thlarau minung ah a cangmi Jesuh Khrih he hawikom kan si khawhmi le Jesuh Khrih kha kan bawi ah kan i ser khawhmi hi zeitluk mi vanṭha dah kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Matthai a ngan pakhat 22 23 ah khan Bawipa nih profet ka in ngaknu cu fa a pawi lai i a min ah Emmanuel ti a si lai. Emmanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak kha si cu. Nihin ah hin nangmah le keimah kan sin i zungzal i um awk ding caah Jesuh Khrih kha Pathian nih a kan pek cam tuak a si. Cu Jesuh Khrih cu nangmah le keimah nih kan bawi ah kan i ser, nangmah le keimah nih kan khamhtu ah kan i ser, nangmah le keimah nih kan hawi ah kan i ser a si ahcun kan nunnak zeizong vialte hi Jesuh nih ṭuanvo a kan lak dih lai. Jesuh nih ṭuanvo a kan lak dih ko ti hi kan kaa cun kan chim ko nain kan nunpi ngam taktak lo. Thantlang i pastor ka ṭuan ka hin inn le lo kong ah hin ka buai lo tuk keimah hi. Inn le lo kong ah hin ka buai lo tuk. Inn hmun va sok ti phun zong khi ka nunnak um lo. Hnangam huar ei khin ka um ko. Pastor lahkhah ti ahcun a zeihmanh khi si lo. Ka hawile inn lo kong i fak deuh a buaimi pawl kha ka ti tawn hna. Ziam he ka dua le inn le lo kong ah fak tuk in nan buai. Ziam he thaizing kong ah Pathian nih lungrethei um hlah u ti ko um he kha ti hi ka ti tawn hna. Le an ka timi cu mah lio ah cun nang cu na nau le zuat an um caah na hna ngam an ka ti. A si bak lo, ai sai lo bak kha. Zuat an um ruang a si bak lo. A ngaingai ti ahcun unau kan si zongah nupi kan ṭhit mu, va kan neih cio hnu ahcun hlanlio chungkhur khar khat i kan um bantukin ahohmanh i zohkhenh khawh si hlei lo. Sihmanhsehlaw keimah ka nunnak a um vemi cu ziah Pathian rian kan ṭuan, Pathian kan zumh, cucaah cun kan nunnak cu Pathian nih ṭuanvo a kan lak ko lai ti hi kei ka nunnak si ko. Mi zoh hawi hngar cu kan chia bal la lo ti hi ka zumh fawn. Zeitindah ka nunning cu a hruai cu ka hngal lo Pathian nih hin. Nupi ka ṭhi i kan nu hi unau nei lomi si. Kan nu hi amah te lawng unau nei lomi si i kan nu hi inn a nei cia, lei a nei cia. Inn a nei cia mi Pathian na ka pek, lei a nei cia mi Pathian na ka pek, kan nu ta ka ta si dih ko. Cucaah cun Pathian hi kan i bochan i amah Pathian duhning tein rian kan ṭuan ko ahcun Bawipa nih ṭuanvo a lak ko. Nangmah zong cu bantukin Bawipa hi nai hngatchan taktak ko i Pathian ah hram na thlak ahcun na nunnak kha Bawipa nih ṭuanvo an lak dih ko lai. Nan fale zong hi ṭuanvo a lak dih ko lai. Zeicahdah minung tampi atu ah kan fale vaivuan in um ti kan theih ngaingai. Hi vialte zong hi khuaruah ngaingai kan hau Laimi nih. Zia zumtu pei kan si cu. Zia Pathian fanu fapa kan ti ṭung. Ti hi ruah ngaingai hau. I a caan caan cun keimah zong hi pulpit cung thawngṭha chim ding ah hin ka khing a rih caan tampi ve. Fa hna kan van nei ve. Kan fale hna hong nungak an hong ṭhen tikah hin ti hi caan caan cun kan ruat. Rianṭuantu a simi chungkhur khar in zohchun awk tlak lo hna kan van si ahcun har ngaingai. Rianṭuantu lawng si lo, zumtu Pathian fale hna chungkhur khar kan si tikah kan innchungkhur khar ah Pathian fale sinak kha kan langhter kho dih maw? Ti kha ruah a hau. Le hi vialte a tlam a tling lomi kan ti hnga maw? Kan innchungkhur khar kan tlinh cio lomi kan ti hnga maw? Kan chambaunak cio hi ruah lengmang ahcun a ngaingai kan ti a si ahcun Pathian ah khan zakhat ah zakhat hram kan bunh khawh cio lo caah a si ko lai ti ka zumh. Cucaah cun pei Isaiah ngan pakua a hme pahnih ah mui lak i a rak i chawkmi hna na khan ceunak nganpi an hmu cang tiah a ti cu. Cucaah cun nihin ni ah kan innchungkhur khar a muimi, kan community a muimi, kha vialte ceunak a um khawh nakhnga ding caah ceunak petu dingah Jesuh Khrih cu Pathian nih a kan pek caan a si. Cu ceunak chungah cun nung dingin Pathian nih a kan kawh caan a si. Cu ceunak chungah cun kan nun i kan ceunak kha midang a hrawmh ve dingmi kan si. Nangmah le keimah cu zumtu Khrihfa Pathian fanu fapa tiah kan i ti caah Jesuh Khrih ceunak kha midang sinah a ceutertu ding kan si. Na rianṭuannak na kiang na kap ah Jesuh Khrih ceunak a phurtu ding na si. Na ṭhut na dirnak na kiangkap ah Jesuh Khrih ceunak a phurtu ding na si. Bawi Jesuh Khrih nih a zultu kha a rak ti hna. Nannih cu mi van ṭha taktak nan si. Zeicahtiah ka Pa sinin ka theihmi le ka hmuhmi vialte hi ṭha tein tling tein kan chimh dih hna, kan pek dih hna. Nihin ni ah nan cotinmi Thiang Thlarau ṭhawnnak hna hi profet hna nih an rak co khawh lomi dawkaw si cu. Nannih cu mi van ṭha taktak nan si tiah a rak ti hna. Zeitluk mi van ṭha dah kan si? Nangmah le keimah kan i hlawh ruang a si lo. Pathian nih a kan dawt, a kan dawt tuk hringhran caah Thiang Thlarau a sinak a kan hrawmh. Cu Thiang Thlarau kan neih lawnglawng ah Pathian biak khawh a si. Cu Thiang Thlarau kan neih lawnglawng ah Pathian he hawikom khawh a si. Pathian he zungzal kan i hawikom khawh nakhnga ding caah le vancung pennak chungah vanmi he kan i hawikom khawh nakhnga ding caah le zungzal in Pathian le thiang kan sak khawh i amah sin i kan um khawh ve nakhnga ding caah cun dakaw Pathian a thlarau sinak cu Christmas caan ah hun kan pek cu. Cucaah cun vawlei misual mi vialte hna, vawlei mi vialte hna nih vancung pennak chungah ka sin an rat ve i ka mui an ka hmuh i an ka thangṭhat i vancung pennak nunnak duhdim can co khawh nakhnga ding caah tiah Pathian a sinak a thlarau cu Mary sinah a futter i Mary sinah a phakter i cu Mary sin cun Thiang Thlarau fa a kan pek i Cu Thiang Thlarau fa sinak cu kan co ve tikah nangmah le keimah cu thlarau minung ah kan cang i cu thlarau minung ah a cangmi hna nih cun Pathian kha kan hmuh khawh i Pathian duhnak kha kan zul kho i Pathian kha a lung kan lawmhter i kan nunnak ah hin a herhmi thluachuah a kan pek i cuticun nunnak duhdim in vawlei ah hin nunter a kan duhmi cu a si. A ngaingai kan ti si ahcun vancung pennak muithlam cu kan nun ah hin a um awk si cang. Zumtu Khrihfa kan si kan i ti vancung pennak muithlam kan nun ah a langh khawh lo a si ahcun na nunnak ah Thiang Thlarau nih an fut rih lo ti ka si ko. Pathian fanu fapa taktak hna nih cun minun an lawmhter peng ko. Minun an damter peng ko. An nunnak ah daihnak um peng ko. Cucaah cun Nihin ni tu chun caan ah hin Thiang Thlarau in thawkmi Christmas caan ah hin Thiang Thlarau ṭhawnnak cotin i zuam hna u law kan nunnak dihlak, kan ruahnak dihlak, kan thazaang dihlak in Pathian kha fuh panh hna u law cu Thlarau nih cun kan nunnak uk selaw kan nun hi Khrihfabu damtertu ah cang selaw kan nun hi chungkhur khar damtertu ah cang selaw kan nun hi fale hna damtertu ah cang selaw kan nun hi kan va damtertu ah cang selaw kan nun hi kan nupi damtertu ah cang selaw kan nun hi innpa changchang le community a damtertu ah a can nakhnga Thiang Thlarau sawm hna u selaw cuticun tukum Christmas hi hmunkhat tiah dongṭi hna u sih hmunkhat tiah hmangṭi hna u sih tiah sawm kan duh hna. Thawngṭha kan theimi kan hrawmmi kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuchun mah thangṭhat awk rak chuakmi zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Thawngṭha kan chimtu kan siapa cung zongah kan i lawm. Khualtlawn lamdip pa in kan sin te ah a rak kan pumhmi hna pimi hna nan cung zongah kan i lawm. Kan dihlak kan dir lai thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak kan dihter lai. Thluachuah kan pek Pathian A Fa Jesuh le Thiang Thlarau vanrang tei le vancung khuami Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Tuchun amah Pathian thangṭhat awkah a rak chuakmi zumtu fanu fapa le vialte hna nan dihlak cungah le online rak kan telpimi Khrih ah kan u kan nau vialte hna nan dihlak cungah le CEBC chungtel ngakchia bik in upa bik tiang kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian i dawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Amen. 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 Lamkam ah meiceu phuntling innkip ah Christmas thingkung hmunkip ah Christmas hla nih December an sunlawiter. Micheu ca lunglawmhnak thla, midang ca zun ngeih tuar caan, kanmah le sining cio in Jesuh chuah. Coffee hna ka ding pau, hman hna ka thla pah hna la mu ka hin upa pawl hna ka rak kai u law. Cun dangdang zong kha kan i chawn hna la, hman hna kan i thla hna la. Dawtawk tlak lo, dawt ai thimi, zaangfah tlak lo, a zaangfah. Kha kan nu le kan pa le pawl kha coffee kan ding pah hna la, sia that hna bia kan ruah pah hna lai. A ngeih. Hohmanh lawi lawi nam lo tein zaangfah tein ṭhutdan cabuai zong kha van ka siathak in van ṭhutpi pah la le.